aja. Anake inyong masa mlending gede banget, ha? Bengkak. Gara-gara kuwe entong pamer senjata tajam apa bisa kebal lagi gue. Ih, pret. Main nuduh-nuduh sembarangan aja. Itu pasti akal-akalannya si Memet tuh. Bilang-bilang entong pakai ilmu kebal segala. Kurang ajar, nek nyong ora puasa, tak cari gelutuk kabehan ke. Hah? Hah? Nggak ada rasa. Padahal tuh dahan kan gede banget. Ya, alhamdulillah Pak Ustadz. Belum ada Pak Ustadz. Beneran deh Pak Ustadz. Terus terang aja nih Tong ya. Kalau gue boleh jujur, ini perasaan saban orang mau jahil sama lo, ada aja yang lindungi lo nih. Iya Pak Ustadz, alhamdulillah. Nah, Tong, sekarang gue mau tanya sama lo nih ya. Dari mana tuh dapetin perisai? Hah? Yang enggak-enggak aja lo, ntar dapet ini, dapet itu. Ajaib semua lagi. Pak Ustadz, Ipe pamit pulang dulu ya. Oh iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Pe. Aduh, aduh, aduh. Mantap. Ya, Bos, Sintong dibiarin aja. Jadi gimana caranya buat ngebalas dendam sama si Entong? Aduh, Bos, gimana kalau kita buktiin sekali lagi? Sintong tahan pukul apa kagak? Gimana caranya ngebuktiinnya? Hah, tahu caranya. Pinter juga lo, Din. Kadang-kadang otak lu lancar juga kayak oli. Biasanya medek. Ya udah deh. Gimana caranya, Din? Coba. Kayak biasa, kita lempar mangga. Ya, jangan lu pakai mangga. Yang kerasan dikit. Pakai apa? Batu gimana? Tak, aduh, pasti mantap. Kalau jangan. Nanti kalau misalnya Tong benjol, kasihan kan, Bos? Berarti kagak kebal. Assalamualaikum. Tong, tanggung jawab kok ya. Bakayu, anaknya kok lo kudu tanggung jawab. Pok, apa-apaan nih? Datang main nyolot-nyolot aja. Anaknya inyong masa mlending gede banget, ha? Bengkak. Gara-gara gue entong pamer senjata tajam apa bisa kebal lagi gue. Ih, pret. Main nuduh-nuduh sembarangan aja. Itu pasti akal-akalannya si Memet tuh. Bilang-bilang entong pakai ilmu kebal segala. Kurang ajar, nek nyong ora puasa, tak cari gelutuk kabehan ke. Hah? Ora ini kerung Purwokerto apa? Hah? Dasar biangnya pada baik. Empok tuh yang kagak becus ngurus anaknya. Anak lo tuh yang suka bikin susah anak orang. Wes lah, orang pedulinya. Bos, kita jadi nih ngerjain entong. Jadilah, aduh. Nah, gimana sih lo? Ah, nah, mungkin lah, kagak mungkin Demak. Demak, lu dengerin gue. Pokoknya sekarang ini nih waktu yang paling tepat. Iya, buat ngelaksanain rencana kita. Betul? Yuk, yuk. Sekarang kita ke dalam. Yuk, ke dalam. Okay. Pret, blegedes, kapret. Masa anaknya mama sing ganteng, paling ganteng, super ganteng ya. Dibilang nyusahin uang, uang sekarang di uang sawahan apa? Ih, pret. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Memet, Met. Lah, di sini. Gua tuh sembet. Memet. Itu jangan. Nyusahin orang kaya. Was lo. Lo tega banget lo, bisanya gangguin orang lagi tidur siang aja. Ada apaan sih? Lagu lu, Lim, kayak orang senang aja segala bobo siang. Nih, gue lagi ada bisnis motor nih. Bye-bye, lu ketangkep polisi. Emang apa? Motor bodong kan? Mending Naji bokir angguran. Motor ada surat-suratnya, Lim. Ada surat-suratnya. Gue jedodin lu. Emang bisnis sama siapa lu? Sama Bang Lilo. Kalau meleduk, lu bakalan kebagian. Bisnisnya? Motornya, gue kampak lu. Lo bertiga dengar. Pas entong lewat, tuing, kita lempar pakai batu. Jangan ya. Ah, jangan banyak ngomong lah. Ngapain sih? Mau ngapain sih? Waduh. Min. Salim. Benjol begitu. Gak apa-apa kan, Bang? Ya, nggak apa-apa bagaimana sih lu, Tong? Lu lihat nih kita berdua. Tuh, bibirnya Samin, apa jenong kayak begini? Cuma dari sononya. Aduh. Tanggung, Bos. Gue bilang juga. Tanggung. Kita timpukin semua. Malah tambahin. Waduh, hebat banget. Wah! Alhamdulillah, selamat juga, Entong. Udah jadi. Udah siap. Kita posin. Bos, beneran nih kita kagak bakalan diomelin Pak Ustadz. Ape dicariin Pak Ustadz gitu gara-gara kita kagak ngikut sholat berjamaah di musola? Demek, kagak bakalan. Lagian sholat itu kan ntar bisa sendirian, kagak usah berjamaah. Menol, Yes. menol. Tapi kan gue tetep aja takut diomelin sama Pak Ustadz. Itu si DL. Kita lo. Daripada kita bengang-bengong kayak sapi ompong begini, mendingan kita uji aja nih kekuatan perisai baru kita. Mau nggak, Bos? Perisai lo kayak telur dadar itu ya? Ah, udah. Pinter juga lo, Demek. Kadang-kadang. Ya udah. Mendingan sekarang kita kentong. Kita adu kuatan siapa? Perisai kita apa perisainya Sintong? Bos, jangan. Kenapa sih, Bos? Setiap kita punya sesuatu, itu pasti ngujinya kentong, ke orang lain kayak sekali-sekali. Mau kalau gua uji. Hah. Enggak. Ya udah mending kentong. Hah, yaudah. Yuk kita cabut. Hah, cabut. Semoga aja entong menang ya. Mak, biar entong yang bersihin deh sampah-sampahnya ya. Udah, nggak apa-apa, Mak aja. Nggak apa-apa, Mak. Entong bersihin deh. Bersihin pakai apa? Pakai perisainya entong. Emang bisa? Insya Allah bisa, Mak. Coba, Mak lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Tong, jadi bersih, Tong, beneran. Wah, hebat banget tuh perisai lo. Wah, Mak kagak kudu capek-capek nyapu lagi kalau kayak gini caranya. Assalamualaikum. Lu lihat nih, perisai gue udah jadi. Emangnya perisai lu doang yang hebat? Gue bilangin sama mak lu ya. Heran, kalau udah apa-apa bagaimana? Beneran, Tong, lu kagak napa-napa? Nggak apa-apa, Mak. Yaudah, buruan masuk deh. Bang, masuk. Nyantong itu emang benar-benar hebat. Hebat banget lo, hebat. Aduh, tuh bocah pada mentega banget ah. Sampai hancur muka kita kayak begini. Dasar nyamuk kebun, tak tega Salim. Kalau ketemu sama si Memet, unyeng-unyeng. Coba lu main unyeng-unyeng aja lu. Sakit sama si Memet, tau gak? Waduh, Bang Salim Samin. Aduh. Hancurin mulut tuh ya. Jangan ke gua, kasih Memet dong. Ya, Aduh. Capek ya. Capek. Bos, capek, Bos. Kacau tuh Sintong. Gara-gara dia gue jadi apes. Kita mesti bikin pelajaran.